Siema, miło mi Cię widzieć ponownie. W poprzednim odcinku miałem okazję pokazać Ci, jak wymienić obudowę w Twoim DualSense. W tym pokażę Ci, jak zamontować dodatkowe przyciski na tylnej obudowie. Zaczynajmy więc. Całość zaczynamy jak poprzednio, czyli będziemy musieli rozmontować naszego pada. Jeżeli wiesz, jak to zrobić, w filmiku jest specjalny timestamp, możesz sobie przejść do części, w której zaczynamy montaż. A ja dla przypomnienia przybliżę Ci, jak rozmontować obudowę w naszym DualSense. Zaczynamy od demontażu płytki frontowej, tej mniejszej. Wyciągamy ją za pomocą narzędzia takiego plastikowego, jakie mam dołączone w zestawie. Zdejmujemy również dwa pierwsze przyciski R1 i L1, podważając je również tym narzędziem. Po wymontowaniu tych wszystkich elementów musimy odkręcić 4 śrubki, dwie znajdujące się pod przyciskami R1, L1 i dwie znajdujące się w dolnej części obudowy naszego pada. Po zdjęciu obudowy, którą jakby odmontowujemy za pomocą odpięcia klipsów podtrzymujących całość, zdejmujemy całą tylnią obudowę. Odpinamy baterię, aby nie uruchamiał nam się nasz pad. Odpinamy taśmy odpowiedzialne za lewe i prawe przyciski frontowe. Możemy je całkowicie odpiąć, ponieważ będziemy je zastępować nowymi taśmami dostępnymi w naszym zestawie. Jak już mamy je odpięte, możemy odkręcić naszą podstawę od baterii, a także wypiąć i wyciągnąć taśmę odpowiedzialną za głośnik. Przed wyciągnięciem całej płyty głównej musimy jeszcze odpiąć niebieską taśmę odpowiedzialną za touchpada i odginając klipsy znajdujące się po lewej i po prawej stronie, podważamy płytkę. Obecnie wszystkie zestawy dostarczane przez Extreme Rate mają możliwość dostosowania swoich taśm pod dwa rodzaje padów. Te zawierające płytkę BDM020 i te zawierające płytkę BDM010. By sprawdzić, jaką płytkę mamy w naszym padzie, wystarczy wyciągnąć i obrócić naszą płytkę, przy której są przypięte analogi, i na widocznym miejscu na ekranie sprawdzić, który pad jest nasz. Wiedząc już, jaki mamy rodzaj pada, w tym wypadku akurat pracujemy nad BDM020, sprawdzamy sobie taśmy, które otrzymaliśmy w naszym zestawie. Zanim jednak zajmiemy się przycinaniem taśm i montowaniem ich, musimy najpierw podłączyć przejściówkę, którą wpinamy do naszej płyty głównej. Stroną posiadającą miedziany kolor do góry przykładamy ją do miejsca oznaczonego na wideo. Nie powinno stanowić to większego problemu, ponieważ mają one specjalne dziurki, do których musimy tylko zaczepić tą oto taśmę. Kiedy już ułożymy je na miejscu, zamykamy z powrotem naszą płytkę, pamiętając o tym, żeby wyciągnąć taśmę od touchpada i jeżeli odpinaliśmy dolną taśmę, to również ją. Mając całość na miejscu zamknięte, podpinamy z powrotem touchpada. Teraz zabieramy się za dostosowanie taśm pod naszą potrzebę. Tak jak wcześniej wspominałem, pracujemy na padzie BDM020, dlatego taśmy odpowiedzialne za BDM010 odcinamy.
Przy podpinaniu taśmy z lewej strony najlepiej zastosować sobie kolejność pokazaną na filmiku. Ułatwia to sprawę, jeśli chodzi o wyginanie taśmy. Jest tu bardzo mało miejsca i czasami trzeba sobie pomóc pensetą. Kiedy załatwimy sobie już lewą stronę, przechodzimy do prawej strony, w której będziemy montować to podobnie. Najpierw odcinamy niepotrzebne taśmy. Bardzo dobrze jest też sobie zagiąć tą taśmę, którą będziemy podpinać, w widoczny sposób na filmiku. Ułatwi nam to dostępność do podłączenia. Mając podpięte obie taśmy, możemy założyć z powrotem uchwyt pod baterię. Przykręcamy go na tą jedną śrubkę, która nam została i podpinamy dodatkowo taśmę odpowiedzialną za głośnik. Pozostaje nam jeszcze jedna rzecz. Odginamy teraz tą taśmę, którą podpinaliśmy na samym początku, tak aby była widoczna płytka, do której wepniemy nasze nowe taśmy odpowiedzialne za przyciski dodatkowe. I widzimy, że musimy zagiąć jeszcze dodatkowo taśmę z prawej strony. Jak już to zrobimy, wracamy sobie z baterią na miejsce, podpinamy ją najpierw, po czym układamy ją do gniazda. Teraz możemy spokojnie odkleić już taśmę, którą mamy na nowej płytce odpowiedzialnej za przyciski i przykleić ją do baterii w pokazany na filmie sposób. Kiedy to zrobimy, musimy odblokować na tej nowej płytce zaciski i wsunąć nasze nowe taśmy w odpowiednich miejscach. Na płytce widzicie dodatkowy też trzeci soket. Jest on odpowiedzialny za programowanie przycisków R3 i L3. Nie wykonujemy tego w tym tutorialu, ponieważ wiąże się to z lutowaniem płyty głównej. Nie zajmuję się tym, nie podjąłem się tego jeszcze nigdy. Może znajdziecie w internecie rozwiązanie, jak to zrobić. Dobra, taśmy mamy już podpięte, teraz musimy zmontować sobie zestaw tych przycisków, które mamy w woreczku, w dostarczonym zestawie, który kupiliśmy. Najpierw bierzemy sobie naszą tylną obudowę i przykręcamy do niej uchwyt
na którym będą znajdowały się przyciski. Następnie ja zazwyczaj wkładam sobie dla ułatwienia montażu obudowę na miejsce, przeciągając oczywiście przez odpowiednią dziurę widoczną na filmiku taśmę. Zamykam całość. Ułatwia to sprawę przy montażu pozostałych elementów. Zobaczycie to w filmiku dalej. Przyciski, a także łopatki montujemy w sposób widoczny na filmiku. Kiedy łopatki mają już założone metalowe kołki, możemy je zamontować do naszej obudowy. Obudowę, którą wcześniej przypięliśmy i zamknęliśmy naszego pada, możemy teraz otworzyć. Przeciągamy z powrotem sobie taśmę, do której będziemy podpinali płytkę odpowiedzialną za programowanie przycisków. Ważne jest, aby ułożyć ją w sposób widoczny na filmiku, to znaczy, aby czarna część była do góry względem wejścia do taśmy. Aby nasze dodatkowe przyciski nie wypadły z obudowy, podklejamy je sobie taśmą, ułatwia to sprawę przy montażu do całości. Płytkę umieszczamy w odpowiednim miejscu zaznaczonym w obudowie, a następnie, tak jak widzimy na filmie, zakładamy dodatkowe przyciski, tak żeby zamknąć całą obudowę. Oczywiście po zamontowaniu odklejamy taśmę, całość powinna się już trzymać. Teraz też wiedząc, jaką długość taśmy potrzebujemy, odpowiednio ją zaginamy i zamykamy obudowę. Ostatnia rzecz, jaka nam zostaje, to oczywiście złożenie do końca obudowy, przykręcenie śrubek i zamknięcie całości. I to by było na tyle. Właśnie w tak prosty sposób zamontowaliście sobie dodatkowe przyciski we własnym DualSense. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapę w górę, aby inni mogli do niego dotrzeć. A ja zapraszam Cię do kolejnego filmu, w którym wymienimy przyciski na klikające. Oczywiście jeśli masz jakieś pytania, to zachęcam do komentowania lub odwiedzenia serwera Discord, na którym na pewno znajdziesz odpowiedź na swoje pytanie. To tyle ode mnie, cześć.